tamni bagai suri nani nang borok krok sani ha tongo bini aha bolong ungsugui tongkha hake salsa bo wansokha a bolong no hogai thailik bagan khlainani hinai hati wai sani ya gulokhe da kubuk khe hulei maichu loge utei bolong hongnani bagai thangka hokmang talsa nangkha 30 day abuni ya gulo bo aha o thailik kaikha bisi sani bisingono bo thailik ma phalkha thailik phalei rang gabang ma mankha apruke bo asuk lengai samung tangmani bogei thangka tei bo belai khe kha tong thokjak kha haini bagai sanani musungo bo tamo bai bolong hok da bai sebele haini bagai jeng Christian rok belai khe sure nani nango tamni bagai hinke sure mani se phan kaplai nani bagai sure nani belai khe nango samungno kahamkhe khlainani bagai samungno charnani bagai belai khe sure sanani nango kaitorni thaniyo bufru tei bahai khe sure nani nang mark suimani kothuma kaham berem chisa betang neichiba phia bachawi sure sanpru kroksa sukno jolema tongkhe a borokno nakardi hake chukona hani norokni phabo norokni sumsokno nakarnai जों अबतांगुनुगो बुइनो नाकारनानि तै काइतरनि थानियो नाकार साननानि बाचावि फानो सुरेथुं आचगै फानो सुरेथुं मकलचंगै फानो सुरेथुं मुखमरि फानो सुरेथुं सुरेफ्रुओ ख्रकसा सकनो जलेवै तंखांके आ बरकनो नाकारग्रानानि नांनाय हाकेसे आ सुरे मानो काइतर खनानाय तुमुंनो ख्रकसा सकनो जलेवै सुरे काहांखांके काइतर आ बरकनि सुरे सानमानो sajak yangnai tumung no kroksa sukno nakar yangi tongkhe kaitor bo nakar glak haini bagai sure sanna phru जों buino jolewei tongkhangke buino sajak yangi tongkhangke bono nakar granani nangnai hake se kaitor bo nakarnai tei a sure sanmano kaitor khnanai haini bagai phaidi nakar layana tei kaitor ni thanio nakar sanlayana sure mani jorawo puila pitor berem brei betang sini norok sure sanna bagai sak soidi o betang khe chungnugo sure sanpru sak soinani dofra kapra khe sure sankhe bo ngya kachang khe sure nani senango sure san khangkhe no dati no mannai a kok buya bisisa bisiknei bisitham salgeduk ma nangai mano a sure sanmani no mannani bagai kaitor musungkhe je joro phano roi mano hai phano जों sure san khangke sak soi sure sanani nango sak soyei kaitorni thanio sure sanani nango suremang bisiba bisidok lai thangkha hai phano se ang a sure sanmani no ang mayakho hanei sure yawi tongnani koknya je maya sak sure nani mankheba mankha maya kheba mayangkha hai phano kaitorni thanio poito khlaima baikhe sak soyei sure nani nango kaitor roi phano manble haini bagi phaidi जों sak soyei kaitorni thanio sure sanlayano kaitor maya gnang bochini sure sanmano rwnai kaitorni thanio bebakno tongbayo bo जोंनो bebakno roi mano haini bagi phaidi जों sak soyei sure layano jakob beremba betang chitham norongni bere kroksa suk tek to danangi tong bo sure santhung obutango chungnugo tek to nangphru sure nani ko bkha tong thoya angmani bo tek to noklayo sak jaya sak hamya angmani bo tek to noklayo nok nukhungo gabang manotei jengjal engai tongmani bo bial engai tongmani aborok bo tek to noklayo gabang ma tek to engai mano abo haijarawo kaitorni thanio sure nani nango kaitorno sanani nango kaitorno sannani nango kaitor bai kok salenani nango kaitor ungkha chini bkhano soimano kaitor chini nukhungno soimano kaitor जोंनो tek tomani tongthung hanei naiya tamokhe kaitor जोंनो kaham khe tongthung hanei se nai tongo haini bagi phaidi जों tek tomani tongphru kaitorni thanio khorok bomlayano bini thanio bkha bera layano bono poito khlailayano bono khatung layano bono asa khlaiयै
sure sanlayano. Puila Thessaloniki beremba betang cidok tei cisni. Norok tong thokmang tongdi sure sanmang tongdi. O thayo sungnugo tong thogi tongpru kaitorni thanio hambai rututei sure sanani. Bono lop tutei sure sanani. Joto borok ni langmao. Joto nukhunggono. Tektoni jorabo tongo. Tei tongthongni jorabo tongo. Tongthogi tongpru जों kaitorno hambai rututei bini thanio sure sanani nango. Phaidi जों khalawgoi kaitorni thanio sure sanlayano. Sure mani sechini bagai phan. Kaplaiknani bagai sure layano. Kaitor chini sure sanmano khananai tei bochini nangmarokno rwnai. Kaitorni thanio nakar sanlayano. Buino bo nakar layano. Sak soyei sure sanlayano. Tektomani tongmani jorao sure sanlayano kaitorni thanio. Tongthogi tongpru bo sure layano. O kokthairokni bisingtei kaplai kaitor chini jotoni sakao hamari khlaijanani wngthung. Amen.